näituste peale mõeldes labürindist, mis kannab alapealkirja 50 aasta testi graafika triennaale, siis mu meelest kirjutasid kuraatorid koos kujundatega siin ikkagi kunstiajalugu. Nad kirjutasid kunstiajalugu, nad olid selle struktureerinud, nad olid need tööd välja valinud, sellepärast, et peale siis Grand Prix nii-öelda teoste, mida siis aastakümnete jooksul on iga kord ju jagatud, olid eksponeeritud ka marginaalsemad teosed, ehk siis need teosed, mis selles ajahetkes võisid samuti olla väga olulised. Meile kuidagi tundus see selline intrigeeriv nüanss asja juures, et ahaa, et siin on tööd, mida ei ole küll auhinnatud, aga samast on Eesti kunstimaastiku nagu päris palju mõjutanud tööd. Et siis me tahtsimegi rõhutada võib-olla neid töid siis isegi natuke rohkem. Sest meie see lähtekoht oli suhteliselt lihtne jagada nad kaheks näituseks samas ruumis, aga mitte, et panna, et meil on üks näitus ühes boksis, teine teises, vaid et kuidagi põimida neid võimalikult kokku. Ja selle kuidagi väga loomulik lahendus oli see, et me teid kasutamise terminid ridad vahel. Et kui me need graafikatriennaalidel auhinnatud tööd niimoodi võib-olla traditsioonilisemalt ilusa valge seina peal kõik ära näitasime, siis need tööd, mis jäid auhindamata, et siis need me paigutasime nii-öelda ridade vahele. Sellest kunstiajalo materjali labürindist, mis oli ära pakitud nii kuraatorite kui ka siis kujundate poolt läbikõndides, võis tõepoolest saada siis niisuguse ajalisruumilise arusaama sellest, kuidas graafikakunst arenes. Ja graafika on ju tegelikult väga huvitav kunstilik nõukogude perioodil eriti, sellepärast, et graafikas oli lubatud eksperimenteerimine kindlasti palju rohkem kui maalikunstis või skulptuuris, mis olid palju rangema kontrolli all ja selles mõttes oli see ka palju avangardsem. Kindlasti nagu kunstil eri ajastutel on väga erinev keel. Et see, kas sa teed näitust 18. sajandi töödest või sa teed näitust 21. sajandi, noh, meil siis 2010 pluss töödest, nende ruumivajadused on väga erinevad. Selline 18. sajandi maal, seda sa saad nagu laduda peaaegu nagu terve seina täis, kuivõrd mida aeg edasi, seda rohkem ruumi on vaja tööle endale, et tal on teised siis väljendusviisid, et on väga spetsiifiline, kuidas see töö peab olema esitatud, kas ta peab olema kuskil seina peal või peab ta olema maa peal. Ja õnneks on kunsti see hea omadus, et ta ikkagi inspireerib piisavalt palju, et see näituse kujunduse lisamine on pigem nagu juba ette seal ära tehtud, et see antakse võimalus sulle lihtsalt midagi noppida ja see on kuidagi ruumis ära vormistada. Selle ekspositsiooni kujunduse puhul on tõepoolest lastud rääkida nendel teostel. Ehk siis mu meelest juhtub mõnikord siiski ka nii, et on üle kujundatud. Ehk siis kuidagi kujundus on liiga aktiivne ja muide sellel konkursil oli niisuguseid näiteid ka, kus kujundus ise oli märksa atraktiivsem ega jätnud siis väga palju ruumi sellele, mida eksponeeritakse. Et kindlasti selle labürindi näituse puhul see nii ei olnud, vaid seal oli tõesti õhku ruumi, seal oli sellist ratsionaalsust, mis lubas siis nendel teostel endil esile tulla.